Nggih. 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 Ada. Wah. Woi, woi. Bapak. Ada. Nah. Nah. Ijo. Ayu. Lajit. Wih, luar biasa, tepuk tangan to alit-alit duwé. Di mana alit-alit generasi pemuda? Ada, milu. Ngil, jadi uyut. Wih, luar biasa nih. Ijo pengalih pangramenan carane. Ané pidan berapa tahun yang lalu tiang ngayah sing ada nak mabalih. Jani termasuk, nah, lumayan pedik. Ané demen nih bajang-bajang demen mabalih nih. Kuliah penampuhan bener-bener. Atengo bajang-bajang. Mara semangat, ya. Wih, ini nyang bajang-bajang nih, ija ada dua-dua. Ini dong. Ini maksudnya. Dong, ini dong. Jujur nih, otak beruat nih. Main ayah ngapa pasang pedih nih. Tawang suruh mau pecah dan bosnya malu. Yé, nak bosé kita cara caya tuh. Tawang awaké nih, ada uli tengah, ada uli kiti. Yé, penabur tiang uli kiti, tengah niki. Uli Songan ada, uli Kat ada. Bosé. Uli Bresela ada. Ini ada lagi, lagi, lagi. Lihat munyi ni kan, lihat. Woi, jani au. Bye bye. Agak melet, Dik. Ngajanan mindik, saklekan mindik, di tengah. Iya. Beli ya. Iya. Beng ngajanan mindik, ben alusan. Ajan di tengah, Bresela. Ida ragané. Ini mesurya. Ajanan men gede. Di kandang. Apa bosé? Sing bosé. Agak hitam jadi. Iya saja noli kandang bunyinya agak keras, tapi agak itu aja. Dio. Apa lagi main? Yén tangan tantangé ben lén. Tuh bagian kat lén to. Liu anak madagang apa itu? Apa? Kaki J. Panjang nih. Oke semua. Yakin ini di Bresela. Anak nganten, ané mapadé ulikan, ajak uli Bresela. Ya, dong. Ané madé ulikan, beh, panjang nih. Oke, mai, kan nyuang panak cai nah. Masaut dari Bresela, men kéngkén, men jani. Men panak gelah nak suba beli. Teka iwané di tengah. Saja tuh, ah. Iya lah, beli tuh, ah. Aduh, wih, luar biasa, tepuk tangannya dong. Biar semangat. Betawang nih si kandang nih. Bajang-bajang nih, ya. Apa bosé? Tadi bakat bos ini. Saja nih nas beruat nih. Asibat lah. Yakin ya, John dia kan baru aja bos dia cuma. Oyong banyak bocah. Nuturang kejelekan jaen ini kok musuh. Yakin ini John dia kan ya. Bos dia kan tinggi. Sebenarnya bosnya nggih, boya ya tiang. Oké, maksudnya nih. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Ya. Banyak ya, oke, sudah. Sing jujur bunyi kelusa sing tawang, yén da tawang penyalatik bunguté. Aduh, dia bajang-bajang, wéh, dia paling gede tuh. Bajang tua tuh, saru nih. Nah, ané bajang tua nih, tua bajang nih, gitu jadi. Oh, pas. Pas. Saja dong, ini baju putih nih. Eh, cewek. Aku saling duding, kita dua, dong. Cewek, tahu nggak perbedaan kamu sama pistol? Nggak tahu? Nah, kalau pistol isi peluru ditembak, der, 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 der. Kalau kamu, kalau kamu kumpul dulu, baru ditembak, tres, tres. Aduh. Ini najum sama muji cewek tuh. Bisa kadang medal Sang Hyang Kaum gedé kayaknya. Aduh, mau pesan baju mau. Nggih. Apa nggih? Ini tinggal mang nggih. Kéngkén carané jam 11 pang besuut nih. Nggih. Apa nggih? Eh, eh, bisa, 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 ngalah, Dik. Nggih. Eh, jujur, jujur. Eh, ngalah, Dik. Eh. Ayo, semangat. Wah. Nggih, ring semeton titiang sareng sami. Niki sampun wénten watangan matang niki. Niki monggo, Dik. Ayo, ayo. Dah nyandang cerik-cerik ini. Nih, nih, wayah-wayah nih. Wah. Né biji-biji. Tok akul. Sing. Eh, gelem, Ki? Sing. Engkén. Ah, mar. Bungut ki mar nih. Aja demen atin cangé téh. Apa makanya demen? Engkén mau ada. Demen atin cangé téh. Apa nih kata demen? Hah? Apa kata demen? Mangan kaya mai. Oh. Kadi rasa cang sing nyakan jumah. Oh, sing nyakan, Ki. Apa mawinan tawang, Ci? Apa makanya? Ibi-ibi ngayah. Oh. Manunas nasi. Bin. Jani bin ngayah. Oh. Bin manunas nasi. Mani bin ngayah. Bin. Oh. Wah, ci sing nawang. Apa? Bin mani iwan cangé mai. Iwan nyén. Ngadang prémon dini. Nyén. Coibah. Nyén. Coibah. Coba apa ya maksudnya? Coibah. Oh, cok. Yo, ci sing nawang mai. Iwan cangé to. Iwan nyén. Iwan. Oh. Yé, hubungan histori nih, pakaian cangé jak Coibah. pocok ibah meli és sini gitu. Eh, hubungan, hubungan. Sekala né sekala jani jak cok ibah. Masa ci berhubungan jak cok ibah? Iya, ci sing nawang, ci sing nawang sejarahné. Wah, ci sodomi né. Woi, lupa ini sih, boy. Eh, ini maksud saya hubungan saya keluarga saya ada hubungan jak cok ibah. Oh, ada hubungan, ci. Oh, cang truna mamarekan di puri. Pas di puri mau merajan sih gitu. Hah? Oh, merajan itu di puri, hasil merajan itu apa cang mulih? Berarti cang kan manyama jak cok ibah. Hah? Ini lu mau kéngkén. Sing masa ci. Oh, manyama jak cok ibah. Oh. Berarti ci Cokorda né. Oh, Cokorda cang. Cok mong ci. Bicara cok mong. Ngunci cok nying dah. Adi Cokorda ci. Eh, tak hubungan histori. Oh, ci Cokorda cang nak mangku né. Mangku apa? Panti. Oh, kulit saja, kulit pidan ci dia mangku. Iya, mangku panti. Panti apa? Di jompo. Ini nak mau mangku. Hah? Ini nak mangku cara ci. Iya, lagi mangku. Iya, ngalih mangku cara ci rugi. Adi rugi. Pasang gedé. Nggih, rugi. Mong cenik. Ci dadi mangku, mama ké ngén ci. Hah? Mama ké ngén ci. Maksud ci? Ada mangku beling gini. Adi mangku ngamah-ngamahan ci. Nah, dari itu. Nah. Adi nah. Ngajeng. Oh. Ini nyeneng mangku rugi. Adi mangku majeneng. Atau jelema sing adi cang. Iya, iya. Mangku jelema aja. Eh, jelema. Eh, saya bukan, eh, nama saya Lanyi. Nah, Ing. Oh. Ci sing cocok dadi mangku. Mana dadi apa? Ci sing cocok dadi mangku. Dadi apa itu? Dadi pengangon céléng. Ah. Pengangon céléng paling cocok. Sing ada pengangon céléng. Men apa? Pengangon sampi ora ada. Men apa ada? Ubuh céléng. Ijo. Tawang nas uyang-uyangan cang mara bangun. Oh, ci uyang-uyangan cang stres nah, cang. Apa kan stres aja? Canda kan bosé. Adi bercanda. Oh, édéngan santai ci munyin gumin ci gumi tatang. Uli ci. Bos. Bercanda nih, bos. Bercanda kan bosé. Oh. Begitu. Mau gara-gara teleponnya jago nih. Iya, telepon. Sebelum karujan tuh. Oh. Ibu sih. Oh. Mencang yang cuma teleponnya. Ini, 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 bunyi telepon jam. Oh. Halo, bos, ini nih, bos. Oh, Pak Lanying, tolong ke rumah sebentar. Oh, ini langitnya sudah mendung. Pak, tolong ke rumah ya, angkat rok ibunya. Kalau sudah diangkat rok ibunya, burungnya dimasukkan ya. Apa maksud ini? Tuh, cang sing ngerti. Berarti ci uli nang muka lawang sini. Sing. Men? Kabar dong. Buka, buka ci roh. Buka. Baik lo. Lo panjang burungnya. Mereka tadi minum. Kita naik itu. Itu cing ayah nih. Di pura yang api. Lalu aja, ada kan temen kan setengah ada. Oh. Yén ada né luluh né jak amuné sih gitu. Sing. Pasti né paling galak. Eh, ci sing wani ngerayu cewek, ci. Ya. Kurenan ci milu mai. Ya. Nih, cewek nih, dong. Woi, ajak pat tuh. Yén kéné-kéné ada jak pat tuh, bakal cang besik pati cang utang sangah. Ada gitu. Sangah apa nama ci? Enggak. Sangah sun mecaru. Oh, sangah sucuk dong. Gigitnya tepuk ci. Enggak. Jasa apa nih gitu? Wih. Engkén. Yang kelas to bang cang ubuh céléng pada demen. Engkén modelné. Yén to ubuh céléng, cang nyak di céléng. Engkén. Oh, lah kandang. Oh. Cang céléng. Oh. Pules céléng di kandangé. Betul. Sedep asal céléngé. Manci tukang ubuh. Teka to gek to. Iya, Pak. Eh, ngapa nyuun banyu? Oh, ci dadi céléng. Oh, nyuun banyu. Nyuun banyu. Oh, mau baju putih. Oh. Sing mau BH. Apa? Begitu. Orang mini. Wih. Eh, nyuun banyu. Céléng kan? Ini kan. Wayah céléng. Oh, pules céléng. Ah, teka keren. Jangan baca dia betul. Oh. Céléngnya pules. Begitu. Teka, teka gek to. Oh. Bau kandangnya bau misi tai. Oh. Bok misi tai né. Begitu. Akan nyampatan tai. Akan nyampat tai. Ke tengah to. Eh, eh. Ke tengah kandangnya. Begitu. Tengah merok mini. Oh. Si mecide. Oh iya. Zaman dia. Oh, muni tegeh kanangé. Oh. Muni tegeh. Oh, sing idang tengah. Menék, menék, yo. Wih, seret. Céléngé engkén. Sing cang pikir ané kedék to ba menghayal. Keras hayal. Apa hayalan? Sing, né angga. Nah, né kan tanah, muni. Muni kanangé. Kan menék jadi. Muni kan isi jam. Nah, nah. Né kanang, nah. Nah. Céléngé pules kéné. Nah. Kan ba pules céléngé. Oh. Cekek to. Déwék to ngabuk gitu. Ngabuk apa banyu? Ngabuk banyu. Banyu. Ah, itu nih si tai, Bang. Jangan banyu nih. Jangan, kan nyampat tain ciné. Ah, kan nyampat. Menék arok nih seret. Wih. Seret. Bawa tegeh dong. Oh. Amat teman céléngé. Céléngé lah. Oke. Aduh. Pules céléng. Ba pules. Ba di tengah kandang. Ba tengah kandang kan nyampat. Nyampat nih. Korek, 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 korek. Bangun céléngé. Engkén. Lumih aja nih. Senang dia. Luung céléngé. Luung. Tolong céléng. Tolong céléngé. Ah. Tuh mara kéto yén ci ngelah cita-cita, yén cang ngelah cita-cita. Dadi apa tawang ci? Dadi apa? Cang dot dadi sampat. Dadi sampat. Oh. Iya lo sampat. Ini sing nawang yén bén mani pamilan ke jero bendésa. Oh. Ring PKK sareng sami, di Janunas nang ngayah ke bersih-bersih ke pura. Oh, sik, sik. Konyang PKK teka ngaba sampat. Oh, ngaba sampat. Atau sajadi PKK ngaba sampat kan nyampatang di natar pura. Korek, korek, korek. Kelés, wong ini. Gitu. Sampat ini jangan. Amat temen sampat tuh. Sampatnya temen. Oh. Kan cuma selat kaman sampatnya mendapat. Oh, tenung. Kaman baru mangsit sekamane. As, as. Nah, yén sampat nu jelék. Men. Ané luung dadi pancoran. Iya lo pancorné. Pancoran. Kelenjar. Srét. Nah. Pesu ya. Oh. Nah, nah, begitu kan. Kan pancoran. Ada aja apa tuh, manus. Isi mana? Nah, nah, pancoran. Oh, itu lo, Mi. Kita jangan papan manus. Oh. Ah, kan. Bang Manus tuh kan pancoran. Jangan bajuné dur pancorné. Luwih pancorné. Seret. Wah. Eh, jorok. Pancorné, Len. Engkén. Kubu mesti yén ada setelah kéné-kéné terus. Engkén pancor. Oh, pancorné. Seret. Pancorné ulian ya gedé, pokokné manus nih. Seret. Nyat deh. Wah, gelung nih pancorné. Jeneng. Ada becik tawang ci dadi apa? Dadi apa demen ci? Dadi kloset. Dija lo klosetné bengu. Dija ngoyong kloset. Di WC. Di WC. Oh, kenapa mati kéné mau? Oh, kan kenapa? Oh. Kira WC itu kajak angin. Oh. Wah. Ada panjang. Ané dah apa? Men teka tedadong-dadong. Ah. Teka tedadong-dadong. Wow. Engkén klosetné. Non, ci. Né kéto-kéto sama ada, ci. Né sawiréh pegalang gitu. Ci, ada cang tadi aja nih. Mara kan ini ngiring Gusti Ngurah Cupak. Sing kéné, sing kéné. Lah, kan kéné aja jadi. Ah, ini Gusti Ngurah Cupak, durus, durus, benar. Durus benar itu.